An Ginoo madahayo. Pagbasa ti Kanghan Santos nga Ebanghelyo, sumala kan San Juan. Ginayaon ka, Ginoo. Han pagagabi na hadto nga haw nga Domingo, nagtirok ang mga tinunan na sulod din balay, nga trinangkahan ang mga porta, kay nahadlok hira ang mga punuan nga Hudiyo. Ngan inabot Jesus, ngan tinok daw habot nga nira, nga nagsering. An kalinaw maadahayo. Katapos niya pagsiring ini, igin pakita niya, haira niya mga kamot, nga niya kagiliran. Nalipay ang mga tinunan, han pakita nira han Ginoo. Nga nagsiring liwat Jesus sa hira, an kalinaw, maada hayo. Sugad niya ginsugo ako hanamay, sinusugo kuman kamo. Ginuhipan heraniya ngan sidngon, karawatan niyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon niyo ang mga sala, ang mga tao, pasasayloon hira. Ngan kung diri niyo pasayloon hira, diri man hira pasasayloon. Diri kaupod nira Tomas, diri nira kaupod ni Tomas, ang gintatawag nga karuha, nga usahan dusi nga mga tinunan, han pagpakita ni Jesus sa ira sanglit, ginsumatan niya han iba nga mga tinunan. Hinkit an namon an Ginoo. Nagsiring ito sa ira, diri ako matuod, kung diri ko hikitan an mga ulat, han ginlahusan han mga raysang didahan iya mga kamot, ngan mahibutang ko an akon mga tudlo, didahini nga mga ulat, ngan mahiram han akon kamot, an iya kagiliran. Paglabayin usa ka semana, nagkaurusan na liwat ang mga tinunan na sulod hinbalay, nga naupod na nira hitumas. Trangkado ang mga porta, kundi inabot Jesus, ngan tinuk daw habot nga nira, nga nagsiring, an kalinaw, maadahayo. Nga nagsiring hiya kan Tomas, ibutang didi ani mo mga tudlo, ngan kita anakon mga kamot, ngan ikadi ani mo kamot, ngan hirama anakon kagiliran, ayaw na pagruhaduha, tuuna. Nagbato ni Tomas sa iya, Ginoo ko, ngan Dios ko. Nagsiring Jesus sa iya, natuo ka ba, kay nakakita ka haakon? Palaran ato natuo, bisan waray makakita haakon. Ginbuhat na Jesus, indamo pa nga mga milagro, hatubangan haniya mga tinunan, nga waray may surat didahini nga basahan. Kundi ginsurat ini, basi tumuo kamo, nga Jesus amo an Mesiyas, an anakan Dios, nga pinaagi hini, nga pagtuha iya, makaangkon unta kamo, han kinabuhi. An Ebanghelyo, hanaton Ginoo. Pagayawon ka, O Kristo.